non manche anche da non anam chadam mukla koram jang anama non manche anam chadam mukla ko kesado anam kamu jujuni gang ko kasam sama long le hi lo anam ada ala bangya ali jam lo ali jam do ban ala bangya than lo ala bangya thoye sor lo ala bangya la thoye sor abamon lo lage ala bangya long ri lo